Assalomu alaykum, YouTube ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, Jahongir TV'nin obunachilari. Bugün mana biz Qozog'iston Respublikasi, Turkiston oblasti, Maqtaaral tumaniga tashrif buyurdik. Shu O'zbekistonda Mr. Qora nomi bilan mashhur bo'lgan, O'rta Osiyoda eng katta to'y qilib bergan, ko'pkari qilib bergan insonning farzandlari bilan bugun suhbat qilamiz. Xudolasa Erjon og'a ham kelyapti, xudolasa zo'r intervyu bo'ladi. Kanalimizdan uzoqlashmang, bitta-bitta like bosib kanalga obuna bo'lib qo'ying. Xudolasa bundan keyin ham Qozog'iston insonlari bilan intervyular, suhbatlar bardavom bo'ladi deb umid qilamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Assalomu alaykum, qadrli YouTube ijtimoiy tarmoq muxlislari. Mana bugun biz Sanjobek TV va Jahongir TV ikkalamiz Qozog'iston Respublikasiga keldik. O'sha mashhur bo'lgan Mr. Qora nomida mashhur bo'lgan Qorajon bobomizni shu farzandlari, 3-chi farzandlari Marat Qarayevni xonadoniga keldik. Mana bizlar to'raxon aytamiz, tanishtiradilar shu uy bilan. To'raxon aka, assalomu alaykum. Hurmatli YouTube kanal ko'rermenlari, mana bugun sizlar Qozog'iston Respublikasi Turkiston oblasti Kiles avdoni Juzundik elgi mekeninde баягы 20-чы гасырда 82-чы жылы болган Кара деген атамыз көкпар берген яндагы мистер Кара деп ата чыккан сол кисинин 3-чү баласы Марат деген көкөмүздүн үйүнө келип, мына балдар Санжар, Жахангир деген балдар келип отур Өзбекстандан, осуну Худо каласа жарыкка чыгарабыз деп мына снимка кылып атыр. Мына Худо каласа мына Марат көкөмүн аулусу мына. Тааныштырың өзүн. Мына Кара деген атамыздын 3-чү баласы Марат деген көкөмүз. Мына алдында турган Марат көкөмүнүн экинчи баласы Ержан деген жигит, ана агайыбыз Албек деген жигит, мына балдар немерелери Худо каласа осы баягы көкпардын себепчилери болгон болсо балдары, немерелери Худо каласа биз агайыны болом, мен Худо каласа осы Марат көкөмүнүн агайыны болом. Баарыбыз сол баягы Сырдария облусу Сайхунабад туманы социализм совхоз Пушкин махалласында чабылган көкпар 82-чи жылы 7-8 январ күндөрү 6-сына байги берилген, 2 күн көкпар берилген Худо каласа. Сол көкпарды мына балдар Санжар мына Жахангир телевидениеге чыгарып, буну тарих кылып, эми буну Кыргызстан, Өзбекстан, Казакстан, Тажикстан, Ресейде жүргөн балдар көрөт Худо каласа. Бул иске ниеттериңе рахмет Санжар. Худо каласа буну жарыкка чыгарыңыздар Худо каласа. Эл көрсүн, халык көрсүн, осындай 20-чы гасырда Өзбекстанда осындай көкпар берилген экен деп адамдар билсин. Сиздерге рахмет мына. Seksene vinçli toydu Sayhunabad avdanında bir yerip burada toyda hizmet kıramız biz üçüncü balasının atamızı Mr. Qora deyip keyin at koyduk Qora Alim Qora negizi atı şöyde Bortay ağıl degen ağıl boğan sonun arzağında dede bayağı şaktırıp bir yerdim gardın sözde aytıp үлкен той болду энди энди айта баса болгон эмне болгон жакшылык болгон сонун кереметине мен осунчалык өсүгөн жакшы нелерге жетип бутан да кийин осу жигиттериңиздин баары кызмет кылып аткан балдар жакшы жакшы болуп кеткендериңе өтө кубанычтымын рахмет сендерге ошончалык аракет кылып тарыхты козгоп чыгарып аракет кылып аткандарыңа рахмет чыгарам сендердин барларыңа шүгүр биз үчүн эмне кылып калган окуган убактымыз жанагы шал болуп калган кезибиз энди бул кезде эми түркүдө моундай той болмаган мына балдар айтып атат баары өзүбүз да көргөнбүз тамак бердик әйтеуір эмне кылдык колдон келгенче баарын күтүп меймандарды үйүбүзгө жайгаштырып 3 күн күткөнбүз байге бердик көкпар болду 2 күн сөйтип аман эсен тарпатканбыз рахмат атам Ахмедов кезде Кара атамыз биздин той беремиз деп баарына он чакты аким келген бул жерден Ак Алтын район Комсомол райондуку Мырзабад Аргилиш ушул жердин акимдерин баарын жыйып солордон уруксат сурап ол кезде президентибиз Рашидов атамыз кийин бопту да бабай экен тойду деп той чоба берсин улак чоба берсин деп уруксат берген мына катта атамыз Рашидов атамызга рахмат айтамын. Ушундай эл курмет кылып атамызга элди бала чаганы курмет кылып барлыгын тойду өткөзгөнүнө рахмат.
bizim bu niyetimiz olsun dedi. Şu oğlunuz için köp qarqı bergansız o'sha? Ha, yerdim. Keyin bir singlimiz bor, singlimizni uzatganmiz. Uzatdi, kep qoladi ular. Odan keyin mana baldan nevarelerim dedi. Menim balam qo'y, shalding nevaresi. Shu kezda sunnatda musulmon ismini ne qildirganlar ekan. Ko'p tekshirib ne qildi u? Yaqin tanishdim. Yerjon balam. Ana Albert enimiz, no Ramazan nevare İslambek, onun da kokorga kumar olan bir student, ikinci kurs. Şabandoz ne veremiz olan, tağı baldan kile derdik. Mehmandar, bir an kelbası. Azı, dağılısı kadırdanlar bana bugün Cahsak balon, Alakbar balonla tayılıp kılınken, bir yok dağılısı kese, bana Yerjan ağamız geladı. Bunlardan hem sohbetlerini olamız, o toy hakkı da Allah kandı bugün. Bütün Orta Asya tarihinde en kötü toy deyip namagen, o Allah hakkı da toluk sizlerge yardı verişe hareket kılamız. Kuda kalırsa hazır bana balonlar gelişip tutup sonra kegenle kuda kalırsa başlayayım sıfatlarımızı. Şangırağında oturmuz. Bu kısa bayağı 82 yılı kokpar bergen Kara degen atamızdan 3-cü oğlu Marat degen kokemiz. Sol üydemine jiyilip, Kuda qalasa Özbekistan'dan Sanjar Jahangir degen jigitterge otur. YouTube kanalında Kuda qalasa osını jibermekşi. Kazakistan, Özbekistan, Kırgızstan, Resiya, Dubai'da jürgen misal kokpar süyür qavımda köredim. Kuda qalasa biz osı jiyinga Kuda qalasa 20-cı qasırdan Kuda qalasa Palvanları deyimiz, şabandozlarımız, Gorazgen, Jassak kökem otur, Alekbar kökem otur, Toybaşı, Yerjan otur. Sol zamanda mına, sol akşemizge üylem, sol üç gündü kokpardı mına, sebepsizini jezdemiz otur. Mına kısa, mına Ramazan'la kızlaskerden gibi otur, atımız kim? Bakır. Bakır degen kökemiz otur. Mına kökemiz... Gorazal Kuday. Alekbar kökem, klastası, tamıra. Mına jigit Смайл Алекбардан жиен. А, мына Алекбар көгөн жиен экен. Мына ар жактарыбызда атакты Дәүрен палбаны отур, мына Алекбар көгөмүздүн энеси. Онун ар жагында мына Жасак палбаны, Жасак палбанын кичинтай болу Баймахан деген жигит отур. Онун ар жагындагы Марат көгөмүн энеси мына агайын. Сабиу көгөмүн. А, Сабиу, Сабиу палбанын энелери, ар жагында Албек деген Марат көгөмүн энелери отур. Мына жиен экен мына. А, мына кисе мына Karatam'ın üçüncü yılı Marat deyken kurganı olsa beni, o şanırakta. Kuda kalasam da kokpar, kokpar turalı, Karatam'ın kokpar turalı, bağrınız buna kadar biletimleriniz aydın, aynı destek. Mene sol kokparda 2 gün ahırımı sağlam, Jassak balvanı. Artık paydın atımen, ayıftın atımen 2 gün ahırımı sağlam, palvanı. Tarih bu. Mene kuda kalasam, mene Jassak kurge, aynen özünü bastarınız. Осы той туралы, салымдар туралы, аңба айтып беріңіз. Игі жақсылар енді. Ассаламу алейкум, рахматуллахи ва баракату. Енді бәріміз мұсылман болғаннан кейін осындай бір жақсылықтың басына бас қосып отырмыз. Қара деген кісі менің жезден болады, құрметті жақсылар. Біздің елден алған келіншегіміз. Сол үшін Марат әрі жиеніміз,
Her bir kokumuz kastasız. Şimdi aytayın diyotkan nerseye buna alak var otur. Solaklarda öte buna Özbekistan'da kokpar bize küşünün yengen. Sonunda bir caksı kokparlar bolgan. Son kokpar kovu vaxtında Karacizlerimiz bir bekleyip kaldı. Bayağı Jonay Banar Bay var, Zayn Haydarp var. Biraz ciltler kep züydü oturup, şöyle kokpara gibi yok kaldı. Sonda, Aytay'ın diye oturup, sonda Jonay Banar Bay deyin saytı Karaka, Lajı olsa, son toğızı oğununa bizge verseniz, biz yedi kizmetteki adamız koy deyip, ıltımas kanı giyin, Karaka'nın vakıl deyip kaldı dedi. Son Zayn Haydarp odan giyin toy verdi, esiniz değil mi? Сөйдіп, сол мен кеткеннен кейін бір айда өтті, көкпар өте көп болады, күніге көкпар. Сол бір бірде 9-10, бұл кісі 9-10-да жаңа Анар Жорабайдікі, Анар Жорабайдікі болып қалды екеуі. Сол кейін жездеме болғаннан кейін мен қаттырақ айтпай жездеме, екеуі бір күнге қойғандар не анада, әңгіме не болды дедім. Міне діннің, тілдің, ненің туралығы ойбай мен ұят болды деп, қарекең 7-8-ін ауыстырып жіберді. Onda ülken kokpardı Avusturya yekinin birinin koluna kele vermedi, sonunda imandı, sonunda köpşel, karekin sonunda bir caksa adam edip, bağırını ayamaydın, baldarı da bizim ciğerlerde öte bir caksa azamatlar. Bir gece günü aytıp atırdım. Sonra kokpar bastaldı, kette üç günlük kokpar oldu. Birinci günü oldu, ikinci günü, sonra nasip olup, sonra iki günde, birinci günü, ikinci günü, ikinci günün akırını saldım. Ben üçüncü aylıktan atımın, diğerlik aylık Albert деген неміс жігіті бар еді, соның атымен. Үшінші күннің ақырын кімнің атымен? Артықбайдың атымен салдым. Қарекең өзінің атымен де салдым. Оны енді мен санай алмаймын, Әлекбар санын біледі екен. Мен де білемін. Мен оны айтайын бірекізе, оны жастық қой, 29 деген сонда мен. Оны енді санап жататын уақыт жоқ. Құдай беріп жатқанда салып атырмыз, салып атырмыз. Кейде саламай қаламыз көкпар болғаннан кейін. Той өте бір жақсы қызықты өтті. Сол күн демалмай парашқа өтіп кеттік қой. Үйге келдік те, сразу балды шағын алып сөйлеп өтіп кеттік. Сол қызығы енді елдің ынтымақ бірлігін айтайын деп отырмын. Ол жерде сен пәленшесің, сен түреншесің деп айтамаймыз. Жаңағы Хатамов деген райком секретары ол кісі басы қасында жүрді жаңағы баламыздың атасы. Өте бір балдар, ағайындар ұйымшыл, жаңағы Үкібаев Құнабек деген кісіні айтып отырмыз ғой. Ол кісі бәрінің басшысы сол кісі. Жандегі Бөртебай марқұм ол кісі бар еді. Ол кісі басшы, өзі обкомда білім бөлімі бастығы. Соны тастап кетті ғой кейін. Сол қиын уақыттарда ауызбіршілік бар, жаңағы атпен жүреді ондар. Онда жаяу жүріп шабады. Жаңағы Әлекбай айтпақшы. Сол айтпақшы той өте бір жақсы, әдемі, бір тәртіппен өтті, жығылмай, сүрінбей. Адам бір көрген адамды екінші қайтып көре алмайсың. Сондай адам көп жиналды. Соның куәгері болып, ішінде болып Әлекбай екеуміз соған қатысқанбыз. Әлекбай кішкентай деп қоямыз ғой, 5-6 жас екен арамыз. Сол енді біз үшін бұл әлі кішкентай сияқты. Дегенмен замандаспыз, бірге жүрдік. Осы болмаса бір нәрсеміз кем сияқты болып қалады. Мына баршаңызға денсаулық, байлық тілейміз. Бүгін ұлыстың ұлы күні, референдум күні. Бүгін жаңа Қазақстанды құрап, Құдай қаласа Алладан тілеп отырмыз. Бір жақсы ел болар, жұрт болар деп. Той көп болып жатыр ғой енді. Өзбекстанмен араласамай қалдық, Қырғызстанмен араласамай қалдық. Сол жол ашылып, мына халық махамматшылық болып, мына диқаншылықтарыңызға, кәсіпкерлеріңізге, шаруашылықтарыңызға Алла берекесін берсін. Айналайын, бауырым мықты болып, Құдай қаласа міне ескінің көзісін, жаста болсаң бас болып, бір елдің бастығы болып қалдың. Сол үшін осы елге амашылық тілейміз. Осы отырғандардың бәрі ертең бәріміз де мейманбыз. Ертең сондай жақсылығын айтайық. Сол қарекенің бір атын мен құмға бергенмін, құмда есім қалған палуан сатып берген құмға. Өте бір жақсы ат болды. Ағырлардың бәрін салатын еді. Ағырдың атта мына Әлекбай куә сондай бір жақсы жерлер көп болды. Ол жаққа ат беріп алып өзіміз шабатынбыз. Осы жақта бір аттарды өткізетінбіз. Сол айтпақшы мына Науаи облысында мына Аджаға шейін барып шаудық, Сухандарияға шейін барып шаудық. Жаңағы айтып отыр, қай жерде дейді, Россияның барған жері Краснодарға шейін барып шапты. Балдар арыладық, арман жоқ. Енді мына жастарға жүрім берсін, патшаға сабыр, дін ислам қуат берсін.
Osu karagen siyakta yeldin ağzında kalatın şahsı azamattar bu jetsiniz de jetke 40 öner arz dedi o başka da öner tirlik istew kerek. Jalğız 43 ben jaqsadan bola almaysın. Birewdi eki büktep basqan menen jaqsının qatarına qosulmaysın dünyanı ustap şaşqan menen dep atap esketip ketken. Soy aytmaqşı barımızdı ortağa salıp siz bop biz bop mına köşti jürüzek. Mäke mına eskerip mına ilerimiz sancar. Kim kimede ekesin? Jahangir aynalayın. Mında bir rahmet sizlerge. Elde iyilep so kişilerden bir kabarlayıp sonday bobed atalarımız birge jürgenet dep kegendeğinize mında bir rahmet. Mına elge alaykum salam. Aman bolundar. Büyük Özbekistan dep koyamız koy. Büyük devlet dep. So büyük bolunuzlar. Aga bol jüre beriñizler. Özbek öz ağam dep fikir aytpagan biz oyaqpın jigar ağayın tuskan bolup ketkenbiz. Jekşat da bolup ketken jagdayларыбыз бар. Мына райком секретарь Сарсенбай Исиевтин шешеси Özbek ağayından. So сыякты биздин анау Молла Акым атабыздын келинчеги Özbek. So сыякты баарыбыз бир адам бол кеткенбиз. Эл аман болсун, эл ичинде аман болот. Мына барша отургандарга жакшылык тилеп кала беребиз. Бирлериңиз мың болсун мәке. Давай жаксаттарды чаптырып жүрө бериңиз. Алла да тилейбиз. Э Алла жараткан ием тилегибизди кабыл, муратыбызды асыл этип, шаштарыбызга жүрүп акыл парасат, илим карамат ырыскын эсиби берсин. Эл тынч болсун, эл ичинде аман болот. Худа каса мына дыйканчылыктардын кәсипкерлериңе береке берсин. Той менен каракен ұрпақтар сұрай тоймен шаршаңызда құда қаласа. Әне өгінің бір көк бар қырғызда кейін бір салып қалып, бақтарып жүріңіз қой, сол сияқты сала берейік, ала берейік. Аман болыңыздар, құда қалыз. Ең жаман президенттеріңіз, мұна әлі әкбар сияқты, мен сияқты палон болсын, би болсын, аман болады. Ниет қалып. Аман болады. Аман келатқан мына имамды балдардың ниеттері ғой. Мына қарақша қалды еске алып, сол кісіге бір құран оқытып жүрейік, бір-біріне шай берейік. Сол менің әкем менен бірге жүрген мына палуандарды сол той берген күйеу баласы шақырып, мына қазір мына бүткіл біздің Қазақстан, Өзбекстан елінің тойын басқарып отқан мына ержан шақырып, өз жерде отқан жігіттерді мынау бәкір, мынау оразалы, анау дәурен, мынау смайыл деген балдар келді. Мына ал енді мынау бер жағында мынау қалекеңнің балдары, мына төреханды жаңағы осы жерде сыртта солар, бұлар енді сол көкпардың басқасында болған. Енді ол кез кеңес дәуірі ғой. 1982 жылы берілген көкпар, енді ол жерде бүткіл Өзбекстан, Қырғызстан, Қазақстан, Тәжікстан, білмеймін Ауғаннан өтті ме өтпеді ма, бірақ енді Қырғызстан, Тәжікстан осы төрт республиканың мен енді анық білемін елде жиналғанын. Сонда енді осы бір 30-40 гектар жерге жерді белгілеген бедебаяны. Енді бедебаяны сол 30-40 гектар жердің іші ары бос, бері бос, бос жер болмады. Енді басқасында өздеріңізде болдыңыздар ғой. Бірақ енді мына қазір кейінгі жас балдарға айтып отқаным осындай көкпар болған деп, оларда мистер Қара деп берілді, Америка Голыстан хабарлады деп. Ол біз енді біздің қазақ үшін өте мақтаныш той болған. Оның үстіне бияқтан барған палуандарда жексен баяқсақалда жаңағы райком секретарының аты кім еді? Жұман Хатамов. Рахмат Хатамовтың аты мынан жаңағы жерде бір бала мен сәбидің інісімін деп қалды ғой. Иә, сәби ақсақал саған Хатамовты қарады мына бауырым. Көке салым қаншадан болған бас салым? Біз менің сағаным мың рубльден болған. Мың рубльден, бірақ пакетке салынып берілді. Кейін ана жерде енді ол уақытта сайыздың кеңес дәуірінде ағлона Бөртебай Қарабаев басқарып тұрып, үлкен кісілер басқарып тұрғаннан кейін ол уақытта енді
Bölü jarım olmasa, yedik degen nersi jok. Bulanday, süyretke tüsürüp aladım. Süyretke tüsürüp aladım, bölü jarımda boğan egen. Sonra ki, biz gazetelerin mersimiyle, biz avlılar darlar da geldi o yüge. Gelip, ano, kanibetin içindeye gine, Mumuru bildi batağın bana, yüzür bildi bergen de aydınızlar dep geldi de. Sayasatka. Yüzür bildin bertip aydınızlar dedi. Mağıl değil mi biz şimdi? Biz karakine sosyalıklı tirlik isteyip, yedin basın kosup, kazak özbek, kırkız tajikli kosup, as verip, kökbar verip, köktün batası alayın de otkuna keyin, biz onu karakine maktaşık sultanımız koyup bizde. Ozu karakine'nin özün semyasında da bulduk, baldarın semyasında da bulduk. Oğuzun köp jasılıklarını körgünüz. Öte dastarkanın berekeli, Murat tülinen sözden çıkan əngmesinin bəri adamın jağımdı, mağınalı. Oğuzun əngmelerin uyup tığındaydı o adam. Murat, yerin qasqatın daha jatsa, onun davaya olsa sattı o adam. O sattan mınan, oğuzun yepkün atısı oturamaydı adam. O söz şehirden kelatkandan jordan birinin adı satıma varmış artık ben ceye varmayayım gibi dedim. Sonra adam bakan, aslında jordaşlar bakan, Tölbazı deyken aksakal bakan, Avrayim deyken aksakal bakan, verca kurultaydan. Sonra jaksıklar bazı birikip, onlar da ıntımak deyken öde kıştı bakan koy. Intımak deyken bir adam, bir ağıl, bir adam ıtıklaydı. Kadir kaldıkla bir kadından nasılmay. Söz yaptı. Adamın ıntımağın versin. Ayel, ayel zatı da dırs koy, onları da bırak, erkekten adı erkek, erkekten olmaqta bəri toqlay, dedi. Ay, bugün sen mınağa barmaysın, mınağa barasın desen, anakısın aytkanı zan boladın. Sol jaqtırdan baldardın, bunda keyingi baldır aytı otkan, sol eskinin jurnaqlarının aytkanı, kulaqlarına uyup al, tınlağı birse, Мына адамды дастархан менен маселе чечет кой. Көчөдө жүрүп айкалып кете берген. Мына адам тентек келади деп. Мен ол убакта ондай кишилер жок. Биз ал убакта ол сол Өзбекстанда көп болатын жана дастарга айтып кетти кой. Мен де бугуштун аты көп чыкпаган менен Курманалы деген Оразелдин аттары көп чыкпаган менен Байзак аксакалдын Өмүр Абсамат деген кишилердин аттары болгон. Sonra köyün boksunun ya Azerbaycan rahip dediğin aşinası olan sonun kasında bizim Koşkar dediğin Azeli Koşkar dediğin aşinamız olan sol onu bir iş sak burada. İliş rayonuna karayın da İliş rayonuna karayın da Kore Efendi'nin istekin yanına. Çünkü onların merminin arlası Özbek, Kazak, Tacik'te bölmeyi deyip sonra ıntımakta bir göz yürüdüm. Bir kazandan bir çay getirip çay içip bir kadına tamak verip. Sonunda yanda solar soğuksa sayıda kelip, benim önüm alıp edip, mekanın önüne vurat, yekşanın önüne vurat, yasakımına bakır bile var, ağız başını kılıp, kündüz künümünü kokmak tartışsa, keşke bir tamaktan sıyamın mayına büyüttüm, ben sıyamın büyüttüm demeyip, bir tamaktan avukat çayıp dürgün adamlarımız. Ona baldar da sonunda o dürgün metreyim. Bizim kuarımızda Kokbar'ın aldı artı deken bulmakan. Azar artı yek adım kumusa şapkaydı. Ya Piyançık dedik adım adı. Piyan dedi. Piyantor dedi. So, Piyantor'un artı da bırak kumusa, gazı şavu kıyın. O da da sulu doğru koy. Lan Piyantor dedi kumusa. Artı mı aytab artı mı? Ha artı mı? Sosyalde hazır buna kokbarka barganda keyin bir öyle keyin basa onun ardından hiç kim kumay takmay barat dedi. O da da bizge kızık olmağından yerden kaçırda kızık kanı çok sağlık tezirip biletler ki oğlan. Kokbar tez bütü paydan desek. Ya tez bütü paydan da. Sosyalde buna kokbarın bir öyle tartısı yerge kızık olsun öde dursal diye olayım ben. Sonra da so,
Көкө бир не кеше сол тойда бир күндө канча салым кетти, оны билмейсиз. Э, да. Жа, кара атамызды. Общий. Э, вот бир күндүгү да, бир күндө. Ол убакта өзүбүздүн саганыбызды зор санайбыз, ошол жерде канча пор кетип атканын билмейбиз. Жалпы билмейсиз. Да, жаса канча саганын билмейм деп отур. Энди жетмерди залмасын, мастерадан бир байлатмар жалман бир карасман бир 3 күндөй ма? 3 күндө жетмерди залдым мен. Мына Кудай берген болгон 10 мерти сал премияга. Эң көп сал. Мунур премия алды, эң көп салган 10 мерти салды. Кудай берген премия алды го, 10 мерти салды. Экинчи орун ким болду анда? Экинчи орун үчүнчү орун жок го. Жок, а ондон кийин 7-8 сага бир болду ма? Эң үстүккө берген да. Эң 10-10га жетсе мунур берген. Да, премияга. Оно куна айтпас Кудай берген ага. Ана жанагы текшерилүү бир балдардын тирлиги болду да, айердин төбөдөн бир аз акча жазып кетти дагы, ана адамдар бири бирин басып соерген эмне болду? Сол эмне болду да? Кареге мен Карегиңе берем, Карегиң. Бир экөөнү беремдин кийин колунан чыгып кеттим айтам. Шашылды бираз. Колдон адамды залып калды. Мен сага салдым. Шашып жүрүп болду сон адамдар. Алып дегендер. Жалып баражы шаганын таш менен тап. Улакта адамдардан кымак көр. Мына жерде бир магазин Махмут деген жигит болгон. Иә, иә. Сол кара сагалдын артында калмайды. Биз атаң жигит Махмут деген. Көк ат чаптырады. Магазин келди ғой, есім қаншапты. Мен де бір екі мәрте міндім, сонан кейін мынау әшім деген, мынау айтып осы әшім бар ғой мына. Әшіммен ашыра болып, әшім шапты. Кешеге шейін сол Ахметтің өзі дүниеден өткенше мына әшімменен араласып тұрды. Сонда мына ынтымақтың барлығы, сонан кейін мынау Ахмет Өзбекстан Республикасынан мынау Махмуттың баласы Санжар келіп, сол уақыттағы әңгімелерді естейік, Қарекеңнің жүрген жерін, тұрған жүрісін, кімдермен араласқанын, солармен сұхбаттасайын, балдарыммен тілдесейін деп келген екен. Мынау келгендеріңе рахмет. Қарекеңді мен енді айтып жеткізу, бүгінде бір сөзбен айту қиын. Мына қазір Құсылтан деген болған Карл Марксың қалғасы басы. Сол кісі қазір енді көп қатын бәрі бір күндік қой. Мәжемен барасыз да, мәжемен ерсі де кешкіден келіп, өзің қатыныңмен әңгіме қылмаса, басқа кіммен әңгіме қыласың? Сонда қазір Құсылтан айтқан екен, көкпардың бірінші күнгі әңгімесіне еш нәрсе жетпейді. Жатып алып әңгіме қыласың да. Бұл енді сіз бізді бір сағатқа ма екі сағатқа шақырдың. Жатады бір жақ қой, тілмені бас болады деп қой. Біразы қап кетті де деп. Иә. Біразы кейін еске түсіп. Бірден еске түспей қалады дейсіз, бір екі сағатта. Жолдарын түсіп дейсіз. Мәкең менің жездем болған екен әдейі айтып отырмын. Осы ынтымақты шақырғаның өзіне рахмет сізге. Жақсарған жайып. Рахмет. Құлағыңыз болсын. Менің жемдерге. Мынау мына арнамызда отырған әніміз сіздің. Төрахан деген Қадекеңнің баласы. Қадекеңмен де бірге шапқанбыз. Бектің баласы сатып алдынан да бірге шаптық. Ол жерде қазір келемін жатты ғой, шақырып көтеріп дейме қорғаннан бірге келіп бірге шаптық. Әнеу күні біздің ауылдың көкпар берді. Коммунизмнен келіп біздің бетербаяға берді ғой. Қобдан келіп сол көкпарда. Ойбай менің тамырым деп қатты деп микрофонға айтып батасынан бір мынау қобыланның деп бата бергізіп, ода болса ынтымақтың белгісі. Біз ол кезде бір мәкенің ішінде отыра берсе, келеді кетеді, анау жұртқа көрінсін деген әңгіме ғой бізге. Олай кезде әжеден берген батаның пұлымынан адам бара қоймас. Ал сол ынтымағымызды берсін, деніміз сау болсын. Мына балдарыңыздың алдында ойлап біліп, немерелеріңіздің алдында көбірі көріп қуанып жүре беріңіз сізді. Енді бір бала атаға жетеді ба, бір бала кетеді ба деген ғой. Өтеді ба деп. Сіз енді Қарекеңе
Yedide tutduğumuz var, kedi tutduğumuz var. Karayınlı cihetin kıyım koy değil mi? Kıyım var. O kadar cihetin. Siz de bu sefer bantar ücretsin diye böyle derim. Ya, dövge bile ücretsin. Doların yolları versin. Al bizim usta, bata veren. Ey Cahit Kaniyem, tilekimizi kal, muratımızı asil et ver. Allah jastarga jüm versin Kuda kalasına. Toy versin, tamaşa versin, tımak birlik versin Kuda kalasına. Siz bizdesi silasıp, ata yolunu kovup Kuda kalasa. Çöbüre, buna bugün Mahmut'ta Sancar'a bağlamayın olayın. Buna Cahangir bulam. Sizlerge mında bir rahmet. Allah'ın nuru javsın. O siye geldiğin tımakı bizde kança ağayın tuzkanlarımızdan tanıslayın diyorsunlar bir 20 yıldan ki. 40 yıl koptu kökpardı ötkenine. Sonra jaksa ökümdürde üstü kavuşuyor. En jaman baldarın endi. Biz siyahtı palvan bolsun. El ağası bolsun. Dey bolsun aydıyor. Elge kizmet kılatın azamattar bolsun. Buna ulustun ulu günü. Bugün referendum günü kuda kalsa. Takı da aytamız. Olsun tımak birlik bolsun. Jaksılık bolsun. Jaksı ömür sürüdü nasip etsin. Kuda kalsa toymen şaşak. Мәке құдағасы балдардың қызын көріп, атшаптырып жүре беріңіз. Жаңа айтып отырмыз, шалдардың көзін көрмедік. Құдағасы балдар бақытты болсын. Ет қауым ұратасын. Ой, шалла. Еріңе, сіздің қаратан бұрын, қоқпардан бұрын, айтмайтын. Үйіндегі қарындасты жиен қызды осы сол той осы кісіге арналған той сосына тойды нағыз егесі мына кісі отыр күйеу баласы болғанмен бір жақсы әңгіме айтып жүр үлкен қызметтерде істеген кісі болды иә ал не дейсіз мынау мынау енді сіздерден енді балуандар жаға мынау әлге сіздерден кейін енді ол көкпардың ішінде жүріп сонда қанша ат тартысып жүрдіңіздер жаңа енді сол тойда не істеріңдерді айтып жатсыздар мына сіздерге рахмет жаңа айтып жатыр ғой мына енді ол енді сол кездегі заманның өзі қандай еді партияның құлшынан қандан тұрған заман өте қиын еді ғой содан ұнамай соған қарамай енді біздің атамыз сондай той істеген той жаңа айтып жатсыздар үш күн болды енді ол жердегі сауын жәнедегі айтылғанда да қандай айтылып қанша берілгенін нешені айтып жатсыздар ғой енді үлкен той болған сол тойда енді ағайын мына қарагөз ағайындар да өте ұйымшыл ғой енді көп жақсы тілектер атқарып ағайындары басы қасында болып сөзде жүрді той өте тамаша өтті ал енді одан мынау атаның қалған ұрпақтар мынау манадаған балалар барлығы әр салада жұмыс істеп жатыр қазір мынау түркістан өңірінде астанада одан қала берді осы мынау сарыағаш өңірінде қазір мәкең марат ағаның балдары осында жұмыс істейді әрқайсысының өзінің бір алған тілектері бар құдайға шүкір жаман емес енді атаның жолын жалғастырып жатыр ат та бар ат та шаптырып жатыр енді мынау сіздерге анау жаңа санжар деді ма жахангир әлде сендерге рахмет сол тойды жаңартып мынау соны айтып еске алып тірлік істеп жатыр екенсіңдер рахмет мына келіп өзбекстаннан енді сондай тойларға жете берейік сондай тойлар болсын тойдан мынау қазағымдікі не болмасын бақытты болайық сол рахмет мен енді болды айта беріңіз мынау мына бір кітап бар еді аманат деген мен жаңадан енді біз енді көкпар шауы басталғанда көкелеп біраз ішінде мәлімет бар жаңа кім санжар сенің әкең жүрген жері құмдардан мәлімет бар мен жаңа үйден таба алмай қалдым кітаптарды мына жерде нұркеш деген кісінің атымен тұр мынау мына жағына қасқыр сап қойыпты көрдіңіз бе қасқыр тектес бізде қазақ сөйтіп мақтанады сол айтпақшы мына сіздер осыны оқып енді қазақша болса да түсінесіңдер ғой енді мен өзім шықсам түсінемін сол сияқты елге жаңағы осы суреттерді түсіре болмаса мына бір елдің жақсылығын айтқан кезде сіздерде вещественный доказательство дейді ғой мынау қолыңызда мынау болса кішкене барғаныңызды көргеніңізді бәрін айтып тұрады мен осыны екеуіңе мына екі кітап әкеледім біреу
Buna kitap mı? Buna kitap mı? Alt atamın ardaktısı degen. Bu şimdi bizim Orazgeld atamızın bir balası çıkartan. Yeten bir aspirat bu şey. Son içinde ne diyor? Var mısınız? Осы екі кітапты сіздерге не қылайын, жаңа жешем Шымкент келіп басқа кітап табылмай қалдында, осында келдім біреуін ананы, біреуіне мынаны беріп, мен өз аманатына құтылайын. Шапан кебезді, шапан кейді оқыласында да осында жүрді. Құда қаласын осы мәңгілік, ертең ұрпақтан ұрпаққа кететін нәрсе мұны. Енді оны жазып берсек жүрдері. Мына кеше балдар не қылған екен, балдарын берген екен. Әңгім әйтеуір жаңағы білгенін оқиды деп мен жазып бере берейін сізге. Әреке неге медалым неге көрдіңіз? Газетке шығып кетті ғой жұмысы. Енді мақтарал газетінде жұмысымыз жоқ. Енді ол ауданға да ауылымызға да шықты. Не? Кім? Мейлі, әкеле бір. Кім? Санжар, мына осы қан жаған керек екен. Мына жігіт осы тойдың ақылақшысы, бәрін білетін елден хабардар, әлемдегі жақсы сөздердің бәрін жинап айта алатын, оның шешесі қандай адам екенін айтып жеткізе алмаймын сендерге. Әкесі бір біздің ұстаз еді, жақсы кісі еді. Бұл палуан болу керек, ол оңай жағына көшіп кетті, зуылдататын болды. Зуылдата бермей, точка мынаға точка деген бар ме? Зуылдай бермей. Тоқтап, баяғы ана мәреде мына берген кегенше 3-4 мәрте тоқтатады ме бұл? Сол тоқтап, зуылдата бермей, айтып балдарға жеткізін. Бұл өмір күрес. Ұзақ жолда қайқан көп, ал қайқандар көп ақылды сұрайды. Кешір қалқым бір ойымды айтам деп, ақын жетпей ұзалсын бір ойымды. Біздің ақымыз азайған осыларды көбейген, осылар оқыдай ұзат берсін. Осылар аузыменен со тәртіпке салып, үрілер қылып отырып еріп қолмын. Үлкен скорсты кетіп бар күн кезде. Жақсы мен мұнан жазып беремін, сигналы Санжар еді. Санжар Жақангер бұл жазып бар. Ал енді мына құрметті қонақтар, керемет отырыстың куәсі болып жатырмыз. Бұны марат бүгі мына балдарыңызға рахмет, мына осындай дастархан жайып ардагер шабандоздарымыздың елдің азаматтарын шақырып тамақ беріп қара атамызды еске алып жатырмыз. Сонау көршілес Өзбекстан Республикасынан Санжар Жахангер бауырларымызға рахмет. Осы қара атаны зерттеп кешегі тойын мына бүгінгі ұрпаққа жеткізейік деген ниетпенен осы сіздің шаңырағыңызға келіп жақсы жақсы сұхбат алып жатырмын жастар ағамыздан, Әлекбар ағамыздан. Құда қаласа мына жақсы аманшылық болсын, отбасы бала шағаларыңыз аман болсын. Алла қаласа жайғандастарға тек тойларға керемет осындай неге жайыла берсін. Қара атамыздың көкпарымызбен естіп жүргенбіз. Жаңағы исі мұсылманға белгілі той болған сөздер. Голос Америка деп жастар көкем айтып жатыр ғой. Голос Америкадан шыққан көкеміздің атамыздың аты. Сондай тойлар бола берсін. Енді не деген тойлар болады. Жастар көкеміз екі күнде ақын салды. Аяқбар көкеміз жағы үш күнде 5-6 рет салдым деп жатыр. 7 мәрте. 7 мәрте салдым деп жатыр. Міне керемет. Қанша шабандоздар салған ғой, оның бәрін бүгін шақырып келдіру мүмкін емес. Бар келді. Ол салғандардың 80% кетіп қалды ғой. Иә, біраз кетіп қалды. Ержан аға, енді азы бітті тасауыр қылайық. Сіз осы дәуірде басшылаушысыз. 82-ші жыл. Тойды басқарып, палуандарды бір елан қылып беріңіз өзіңіз. Осы тойды анығасыз. Оо, төменгі мәреге Қазақстан Республикасынан келген байлар жандар Әлекбар палуан тастады. Болады да болсын. Дұрыс па? Міне бүгінгі қара атамыздың тойын, үшінші күндігінің ақырын Оразгелді атаның ұрпағы жасақ палуан атамыз тастады. Астындағы тұлпар неміс Алик ағамыздың тұлпары деп айтқан. Енді мына керемет қой, не деген той, үш күн той беріп исі мұсылман жа пайғамбар көрмеген той болды деп ел айтып жатыр жа. Керемет той. Осындай тойлар енді бүкіл мұсылманға жұғысты болсын. Мына Санжар мен Жахангерге рахмет. Бүкіл Өзбекстан халқына ассаламу алейкум, жалынды сәлем жолдаймыз. Екі елдің Алла ынтымағын берсін, жақсылық болсын, тыныштық заман болсын. Құдай қаласа осындай отырыстар көп бола берсін. Енді мына немерелері қара атамыздың, шөберелері атамыздың жолын жалғай берсін. Алла қаласа жақсы ат белгілер шыға берсін, палуандар шыға берсін шаңырақтарында.
Amaçlık olsun, yel aman olsun. Yani bunday da Sancar'a öyle sağlam biz yani boğamızdan 10 mafet degen bolçuldu baya sayız bizde. Mafet baya. 10 mafet karopkasının 1 Ural motosikleti gelgen. Karopkasının. Ya mafet degen boğaca mi? Ural. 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 Ural деген мотоцикл 2800 рубль болчурган магазинде. А сол кезде 3 күндүк кокпарга, ал кезде жил крокодил деген КАМАЗ болчу эт ана кузунда. Сома койлор келип, 3 КАМАЗ, 4 КАМАЗ кой келип тигилип, эртегенде түйөнү сол неде 56 түйөгө тигилип кетилди. Тигилип кетти да. Күнүгө жаңалап отурду го 3 күндө 2 күн келип жана мал. Кара мал, тай, койлор менен деген түйөлөр кийип корого камайды, эртеге салынган деген кеш күн жана келет. Сонда бир жүздөн ары кеттип түйөлөр жана тайлар жана койлор эле эсебин биле алмадык. Сол кезде биз анын ичинде болгонбуз. Бирок мун бүгүндө басталган бул кокпарда сол кокпар. Сол кезде Марат көзүм жаңы ак жүгүрүмүн 0502 деген номерде. Сону каратам тигем деген. Сүйүп менин атам өтөш деген атам кара атага тиктерилген коюмдур дарыя кап кетесин. Бирок бул кокпар саясат сонда эле. Бул кокпардан кийин да кандай сүргүндөр болду. Көп адамдар жумуштан кетти, партиядан кетти. Сонда саясат болгондо сол мына Марат көгүрүн жаңы машинасы менин атам тиктирмеген. Болмосо көрдө машина деген деген карата. 06 өзү шоха деген деп. Мен сондай замандар болгон. Аллахта. Канча нелер салынды, эр болгон. Көчөгөн жерде. Я, я. Бул жерде кеч жана жаңы не бар жагам. Мм. Муну Резикне мен бергенде болгон. Эгеш го. Ауданның тойы ғой. Ауданның тойы ғой, Пақта байрам. 20 декабрь күні Алмалықтан бардан барбаған ғой дәркенде. Иә, сол тіктірмей. Олыққа мына былай жадым. Ай, любой совхоздың директоры, жаңатан тордың директоры. Газ 24-ті мұны беруге қорқа деді ғой олар. Заман сол саясат сондай еді ғой. Сүлеймен Мазин. Кеңестер одағының қылышынан қан тамып тұрған кезде 82 жылы Peygamber körmegen toy dep müslümanın üçü de birden çıktı. Şu bizdeki patşağa rahmet Reşit. Ey cavulun kızın cavulsun deyip bir gün kutsa ulan. Babaya gen toy lağın şova versin de. Neçi yaşta ediyiz o şahat? 28 yaşta. 28 yaşta. Marat kokumuz var mı? Evet. 28 29 ой қойдан қаптап тұрған кез ол мұның да. Жігіт тұрып тұрған кез. Біздің әкелеріміз қатар болды. Марат көке өзіңізді бір айтып өтіңіздер, сол қойды қалай ұйымдастырылды, қалай болды деген. Бәрі шыға жақсы білемін сіз ғой бұл жерде. Иә, жақсы білгенде ол. Ә, мына біздің Қазақстанда біз сұрап та қоя берейік. Ой, қай жерде? Қан, көкелерін алдым. Рахмет, қатаң, шамаға. Әкімдердің бәріңізге келетін жиынады. Қынығың бар. Бұрдың диқаншылығы ма? Құда қаласа диқаншылық ма? Берекесін берсін. Сол кезде сол қой бір екте қалғанбыза керек еді. Болды деп совхоз директор нені амалдап қой істесек істейік деп кәдімгі сынышамыз. Не қылып мен білен тігем, мен білен тігем бір бірінен Жахангер, Санжар, мынау жас сақ балуан ағаларыңыздан сіздерге кітап сыйға тартып жатыр, Құдай қаласа. Жақсылар, Өзбекстаннан мына балдарыбыз сонша жерден келген екен, аталарымен бірге жүрдік. Әйтеуір сіз бізді естіп, сыйластық, атын шаптық. Балдар келіп жатыр екен. Айналар, мына кітап деген бұл енді тозбайтын нәрсе. Бәріміз кеткенмен кітап кетпейді, балдарға сауға, елге сауға айтып жүрді. Мына ішінде екеуінде де мен бардым. Бар болғанда жерде үлкен кейіпкеріміз, бірақ ішінде бардым. Сөздерім бар менің. Сол үшін үлкен халыққа қызмет қыла беріңдер. Бірлерің мың болсын. Тоймен шаршаңдар, ерінбеңдер. Бұны ертеңге қалдыру оңай нәрсе емес. Небір
aksakalda çağırlık böyle kimse ayıp vardı. On tavuk yetemeyiz, kırıldan ki kayıtla. Kim de yetemeyiz? Ayıp vermez, sen miydi o? Sonuçta bu da kalsa toymaya şaşırdı. Bu da kalsa bu evveli inerse. Kitapta okumayı bilim deyin, setmiyor, sualgan değil. Okumayı bilim deyin, o bir kere mi? Okuyup verdiler, okuyup verdiler, şarşayı verdiler, şarşayı verdiler, toymaya şaşırdılar. Buna birileriniz bunu bozun, buna kalsa. Tamam olur, cansı olur da buna kalsa. Baktı olur da. Rahmet sizlerle, hatta rahmet. Hadi daha bunu açalım. Buna kalsa, ben şu iki de kitapta okup çıkardığınızda, bir gözüm okup çıkıp buna kalsa, şu kitap bu içeyim, bu da gözüm video tayarlayayım ama buna kalsa, bana cansak kökeyim, alak barakam. Marat kökeyimler tam da şu Kazakistan'daki kadıdanlı, otan kadıdanlar, Çıkaramızda olmasın. Aydınlatın da çirkinle ayıklayın. Kadınlı abunlaşı aldığı videolarımızda çıkan Kugat'ı çıkardık. Aldığı videoda ben adamın bir Kugat hakkında bir gavur çıkıyordum. Yeter vegan olsalarım. Soyulup geç, gerek olan Kugat'ı dadan rahmetli papaya hakkında ara şu Kugat'ı ben alak bakıyorum. Çoğun daha olası. Sür alak bakıyorum. Zor katta duruyordu. Soyaman alak bakıyorum. Daha olası. Bunu bu kitaplarda okup çıkıp yine bir yaxşı videoda tayyorlashga harakat qilamiz. Hammalaringizga rahmat. Bakın bu kadar. Ko'p partmal sizlarda bilganlaringiz aytdingizlar. Endi mulav nardega barimizda mulav bugungi yig'imiz Xudo xolasa mulav qaraq saqalining aytib o'rdi. Al yerda bo'lsa adamga aygili Не только Қазақстан, Өзбекстан, вес әлемге әйгілі болған кісі. Бұндай, ондай ол кезде көкпар беру, ондай жиын болу, екінің бірінің қолынан келе бермейтін нәрсе еді. Міне сондай жиын қылып, сондай көкпар беріп, ол жерде не только адам, бір адам көрген адам бір-бірінде тауып алу. О, атыңды біреуге берсең, атыңды ол ауысып кетсе, атың тауымай қалатын еді. Сондай жиын еді. Al yerde mine onda jiyinde aynı körgün yok biz. Onda jiyin bir mertep oldu son 1982 yılı 3 gündü. 6-7-8 mine yanvar ayı. Kazakça Akban deydim ben kazak. Bunun biz Kantar ayı. Mine sonra bugün eski alıp mine 40 yıl boptu soğan mine. 40 yılda nasıl bırakır egin? Соғын көлі құда қаласа, мұнау ұндаке, мұнау әгілерімізді еске алып, мұнау балдарыңыз, аталарын еске алып, мұнау көптің басын жиып, құда қаласа, мұнау осылардың көпшіліктің батасын алып, мұнау осы ішкен жегендеріміздің, мұнау тағамдарымыздың, мұнау бәріндегі жасы жақаның, Oğamla, Kur'an'dan savaptarı diye versin. Mene o kişilerde kulaklasa bir avına düştü. Olsun da engmelerde yesti o kişide. O ketti de gemen oğulların ırıhtarı cür. Mene kulaklasa buna der son deyip o ballarınız, nemire, şöbürleriniz kulaklasa buna bağırımız gelir. So karaksının, karaksa kadın bağım versin. Sondai barımızda nasip olup sondai kokpar bireyik. Kokpardı mınau ayıp beteyin. Kajımen, kajıga baru erdinin yerlerimiz nasip kan adam bireyik. Kokpardı Allah'ın nasip kan adam bireyik kokpardı da. Sol karekem siyakta kokpardı Allah nasip kıp mınau oturgan cüptarın barına nasip kısın diyeyim. Sondai kokpar beru. Mınau aramızda mınau oturgan mınau jasuza alak bar paluan. Mine talay kokbarın yekudu ya ahırın saka mine devreni de mınav. Alak barınızı. Al mınav. Toybaşı. Yercan enimiz mine. Bu ne tölge Kazakistan. Mınav Özbekistan, Kazakistan, Tacikistan, Kırgızistan'a aygılı bu kısta toybaşı karım.
Kazır osu toy baskaranda bunday toy emas, kokpar toydu baskaran emasın. Bunun ozun öjettirmen bolgon goy. İya. Bular bana jaqtaqa. Bul agesde biz ustalarımız bolgon, özbekler, qazaqlar, qırğızlarga belgi şabıdız bolgon tasvir etgen aqsaqallar. Endi bu da hareket qördü. Kokpar qolda kembegende ki, endi özbekler, qazaqlar arasında jüreyin dep mikrofonu qolda ustap Kalbundan atın yattat oy. Burada canlarım mı? Jaksı da. Atın iyesinin jaksı da aytıp veriyordu. Bıdan buna Ercan'ın size bu ekinin birinin koluna girip veren önerimiz. Bıdan Kuday'dan buna dağıtkan öneri. Sen ama o atın kereketken atı tanıp. Üstündeki şapkı kalbandı tanıp. Atı pelenşenin atı pelenşe mini deyip aytıp sonra. Sonra attın kirişkasına deyin sonu yetkizip ayıp berip atkan buna Ercan'ın sonu kokpörlerde sol kızda atımı salıp bulay osu üstte mikrofondan bir atın şıkkanın özü kanday abroy buna adam özüne simay tasıp edersin sol kızda özüne simay tasıp edersin mikrofonu bir esizden barma adam sonda mağla sonda yapıp aytar da ana mikrofonda An toy basıyor bugün. Buna kokpor toy. Son gözde adam tasıkanda denenge simay gedesin. Atın salıp durganda. Mısalı balan salıp dursa, enin salıp dursa, sütüp aydın ne edin gedesin. Mine rahmet Ercan'a üstüp. Al yandı ben de olsun, buna aydın oturmuş da kokporga olsun da şartısı var adamların ben o şirde son day. Buna böyle kara aksakaldan baslap oturmuş koy. Buna kara aksakal. Bula aytıq bandega gol samirgenden çıktı dep bandega gaspadin qara dep quda bunday ilüde bilerge sen alında atta otur gaspadin bu mana sol qara bolsa qaranın qudasa oraza otur dep qormasa alıp otur mana qara men salam men mana qor ishindega yeng uzun bolsa oraz barma ha mana qor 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 Kim oldu? Osu buna ol kızlarınızın kızını görüyorum. Nemire, şöbere, şöpçöp görüyorum. Allah nasip edip yürü veriniz. Osu bağımızlarınızda da osu karaksakalın bağımdere versin. Almayın. Kuda. Bir deyin anaydı. Kuda siz ne ayıp verin? O ne tavırın ben olsun. Tavır duvarlarım söyleriz. Zasta söyledim. Ben de kozlam ben. Bir deyin. Barat Kuda. Buna köpkün batasını alıp ben derim. Ay sonunda Baydır'ın atlarını şaklandı. Söz attı. Söz attı. İkiyor için ahın sayans. Bırak. Bırak ne deri? Terk mi o? Otur an. Hayır, hayır. Hayır, bana alın. Alın, alın. Alın. Çolardılar da bırak aittı. Ve tamam, benim Karagöz'ün kalvarım olmasın. Aç yap çocuğuna kalvarım. Karagöz'ün ortasında. Karagöz'ün karasını. Bir kalp olsun. Aynen sonradılar. Dur saygılar. Tamam, ben şuna kalasam da. Karatamızın toyun. Yağıtlarımız Kuda Kuda'da jaksı tilekler aytıp atır onun ülken kişiler. Jassak adamlar, Aligen Kudumdur, Ercan Tağalar, bir jaksı tilekler aytıp atır, tilekler tersken olan salına versin. Ol adamın toyun Kuda Kuda'da bәрimizge jürüstü olsun. Özbekistan'da bunlar Baytölenin atın çapkamız, Şehirdin atın, Ahmet atamızın atın çapkamız, Tayyar'ın ataları, Alın Palvan'ın ataları, osı kişilerin bәрimizin ustazımız, Toy toy kalasa versin.
Жездемизге рахмет, жендерге рахмет. Мына үлкен кисилердин батасын алайын. Атамыздын эскиден тоюн, сондай 40 жыл өттү. Бул тойлор жакшы өтө берсин, жакшы өтүптү. Ошондой тойлор баарыбызга жугусту болсун деп. Ошол тарганга тойго ар дайым жакшылыкка келейик. Жакшылыкта кездешип жүрөм деп. Амин. Не бир жакшы нерселер айтылып жатса, ошол периштенин колуна шалансын. Атамыздын жанында жакшы нерселер айтылып жатса, ошол эмнек жакшылыктар болот деп Кудай калса. Сизде дээриңиз сау болсун, жазылып кетиңиз, кабармаңыздар. Не бир не дейбиз? Тойго жыйнап дастархандагы деп тойго жайбыз Кудай калса. Сиз биздесип деп тойдо жолу. Sizlere rahmet, kolonlar, atalar, kugurlar. Bizim atamızın adın, osu yelge tam tırgasıdadır. Bizim atamız şahsı kukbar vergen eken. Sizlere kürmette buna tasarın ge varsa, sizlere rahmet. Osunday toy, bazı derece joğustu olsun. Kudak olasa, yerimiz tınış, yurtumuz aman, oynayıp külcü yöreyim. Ben de bakayım, batakalar, bizim kuvaklarım. Yok. Yok ne kekecek olsaydım, yalan çıkmayın değil mi? Yok. Yok, yakımın, devrenin kasına bargarını ayıtmadın mı? Devrenin bir de gelip sıra bu ya. Hayır, ben Haydar'ın okuda olasa, Jas Palvon'da, Yes Palvon'da kürmet kılığınızda. Kokvar'da, başka yerde kürmetinizi yetin kılığınızda. Hazır Jas'tır olan köbüsü, Karabay köbü Jas'ak köbü de. O Palvon'ların kürmetini, tarifte kalan Palvon'lar var. Allah jastarga jur mahrum parasat ilim karamat rızkı yesime devlet perzent berin gör. Karyalarga iman ber, patşana sabır dinslanma kuat ber. Buna kasiyette, jaksı günü gün, baskosu oturunuzda kalsa, baldarga ömür ber, birleriniz mın bol kulağın, toyme şaşağınızda. Şabınızda şaha versin, bir cüze yaz mın, yekim mın, üç mın bol, tırsın zaman bol. Bostorbetin üstünde, bostorbetin koyun üstünde, bostorbetin жумурткалар убакыт болсун. Той менен жашаңыздар. Үлкен элге Өзбекстандагы бауырларыбызга үлкен сәлем, жаныңыз сәлем. Тойлорда кавышайык. Аман болар. Марат той кыласың Кудай калса. Мына идарам кутту болсун. Баягы Кудай калса жакшы күндөр менен кавышып, той менен жашаа. Ниет кал Мурат асыл. Досмен. Аяк коргого сизди батай берип бир сумун турабыз ба, братлар? Сүйтөбүз. Амин. Ev Kudayın çarşıya gelsin. Sizlerge ev şartta yazmaya gelsin. Amin. Ev Kudayın kızdayı versin. Kudörünün ev şartta özveyi versin. Ev Kudayın kıstayı versin, kıstayı versin, kıstayı versin. Ev Kudayın kökteyi versin. Kökteyi versin, kökteyi versin. O sende otkanın bərine geri versin. Başkanın cümlesin cümlesin cümlesin. Amin. Өзбекстанда өстік, бірге жүрдік. Одан кейін мына Санжарған мұраким Жохангер. Осыншалық атамызды осыншалық көтермелеп осындай
неге шығарайық деп естігенен кейін анша бізде қуанып мына жүрек жолдастарды шабандоздар жиып атырмыз мына көрдіңдер бәрін тілек айтып атыр көргендерін айтып атыр мына інімізді айтып атыр мына өйтіп барлығы әйтеуір білгенін айтып енді тойға деген ол 40 жыл болып кетті енді аз құдайға аллаға шүкір өзбекстанда да осындай жақсы жүрдік той бердік елге танылу болды әкеміз біз де бәріміз әйтеуір әрекет қылып енді мына қазақстанда да шүкір осынша дос нелер ағайындар туыстар көбейіп осындай барлықтарыңды бір мейман қылайық деп дастарханды жайып жатыр мына балдарымыз ержан нұржігіт бауыржан нұржан баламыз астанаға кетіп қалды ғой енді барлығы осындай шақырайық осыларды көрейік мына атамыздың неғылған несін көтермелеп онында не қылайық деп сендерге де рахмет ол жақтағы жаңағы өзбекстандағы ағайындарға сәлем айт барлығы мына танитындар бар неше жыл істедік өстік сүрдік сәлем айтыңыз сендерге де құдай сондай тойға жеткізсін біз жағымызда мына той той қыласын мына ержанжан өнем осындай тойға қызмет қылсын мына төрехан бар інілеріміз балдарымыз енді не дейміз тыныштық болсын еліміз тыныш болсын заманымыз тыныш болсын енді той деген жақсы не болды ғой енді ол қайталап айтқан мынанда айтып жатыр балдар мына рахмет беріп қолдап қуаттап жатыр бұларға да рахмет барлығына сөйтіп не дейміз бір пәтер беремін болды ғой пәтер беремін бап қарасын қыдыр дағысын кетпес дәулет берсін дастарханға береке берсін бала шаға аман болсын өнем болсындай той болсын жақсылық болсын той барлықтарыңа жұғысты болсын бала шағаларың аман болсын ішкен жегенің мол болсын той болсын тамаша болсын аумин рахмат үйлерге кірің тойлар қылың.